Anyanya tsü ihsa Sangtamrü Dimapur la liba Dimapur Sangtam Union nü müla tsü choro ihsa. Hiba mongmong alange tsü 2024 kang dila palu yangdong mong nü e konü Sangtam Union adiubanü züde müthi tsü kyo. Chingi ihsa yangdong yangdong hiba mongnung dikehre. Ihsa tsar suro Dimapur Union khütoi kukhi ko nyeba mipi chingi la shibong bamcho. Nührü apüm yang mongmong organizing committee nenglanü nührü atümung künyangse khichore. Aji yadi aman tsar union aro kiman in-laws ase, tsar bosti maiki khan loi kene kiman jon ahi kena ase, apna sob ke aji aman mongmong festival te welcome kuri ase. Ko chingi dinü cho tsar union Dimapur liyong mongmong checho mongre ko ati züde müthe sore mas. La Tsingrang tso mongmong convener secretary ba atsüde lake hilai azazi khüto liro nührü apüm künyangse khichore. Hilai tsakang kang Chümoukedima, Niuland ko Dimapur district asang lanü ihsa müchang bai. Ko hütsüba tsü tukhunü khala tsarü hila census khüto liro, kukhi khüto liro, hütsüri ta thingyawanü hütsüba tsü rungdüm soba khüdu lile amütsang. Khüde khüde Niuland la ni, Chumo la sü ni, Dimapur la sü ni, ihsa yangpeh tsüko tsüroko hila tsare ko lirü tsü, nü tsü sü tsare yola tsü present chanung tsütare, nü ningtsü linungba tsü te tsütare. Hütsü register müchako likama chingi ding chang, chako lirü hütsü süpla tsünü jinung. Yangdongnü ihsa kang phamüling khüdu tsonü lile. Phamüling tsü asüba la chanü sü, chanü bako ro la chanü sü, khiyu la chanü sü, tu liro. Hütsüba tsü tsar union nü trotanü rüpunü kure, rüputanü kure. Hütsü ko hilai ihsa nyapnüm baby nü müthenung tsütare. Nüsü Dimapur la yangpeh tsüko tsüro hila lirü tsü union khüde chiro. Dimapur Chümoukedima, Dimapur Chümoukedima Niuland asang tsü khüdu lile, Dimapur union, Sangtam tsar union. Hütsü khu tsü look cover thsanung. Hütsü ko phamüling lide ako ta shi trota tu nü thingke la union nü chungro. Hütsüla tsü wünung. Hütsüri mahla, müchuro e, tsar yola sü müji yangla lirü mah tunü hanüsü, hütsüba la tsü mükhinung. Nü alirü thsanung kole, atirü thsanung kole. Nü yo sangrü tsü, rü nyitsarü ate khingrü bi linung kole. Tanyesü, achangka tsüla tsar union nü du, hütsüba tsü changka tsünungba lile. Rünü la la rocho, oi, nü tsü so, nü tu yong ro. Tsare, kangkang tsar union yo mülirü mah. Hütsüla tsü ronung. Hütsüeko, ihsa atümungnü union la müsi müchonü likhangla, chingi di dikehnü ihsa union tsünungbai, adela tsakang di dikehnü district asang la ihsa tsarü khüto liro apüm tsü adela khe khüdu chakonü wünung, hütsüba tsü chungurbai. Hütsüeko ihsa atümungnü hütsüla tsü wünung, trotanung kihchire, hütsüeko nührü khüto rocho, lang nührü dinü nüpünü khütoi, nührü azazi khüto rocho, nührü atümung union ninglanü thadang künyangre nü konü yutse khüdu yo. Yore. Mong hi tsü adrong te, ihsa jümürütinü, nguchapi tsü apüm la ritsü chingcho. Tuturü mütitanü, amüsa changdalicho, kurümrü müyangrüti künyangta. Tsarü, surong i tsarü apüm, nü yangdong nü suro tsü lümti, nü licho amii lile, chonü shi iba dikyo, nü kuyangdong lithroti müsuta. Tsüti hi müsanü mong, sürünü yutse mongro, arüh akang kukhi müwa tsünung. Akita amüi khüdu, amüwa tsü changtanung, rong ihsa apüm müchang nengsenung. Maha kyangchibiko künyangta, akang singtsü kutsü tsü chinung. Amüdhe limih khüdu, tsayanü tsidu tsile, kunuti amüdherü suchiso. Holo, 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 hey. Hele, hele, holo, hey. Nyetsüro, nyezüduchi, Sangtamrüti. Mongmong tsü checho mongle, apüm lang künyangtanü, Tsingrangnü ihsa khyang müwajücho. Tsarü, surong i tsarü apüm, nü yangdong nü suro tsü lümti, nü licho amii lile, chonu shing iba dikyo, nü kuyangdong lithroti müsuta. Maha kyangchibiko künyangta, akang singtsü kutsü tsü chinung. Amüdhe limih khüdu, tsayanü tsidu tsile, kunuti amüdherü suchiso. Tsarü suro nyitsarü müwajü. Mongmong yukheh thangnung, Mister Tsetman Uravela. Ihsa, mongmong yukheh tsü, lede, thüpre, yuchire, tanyisa. Mongmong yukheh hi, ihsa, jümürü nye, thüprode, sünüsü, adikehlanü achangkachi tsü, yujeba tsüla müthüpchi. Tunüo, arüh bekhyah la, atsü, yangdong papa, ko, kuki papa, ko, libadüm papa la lirode tsü, arüh, mongba yangthsa tsü, aikikya pa thsa lile. Ta ihsa, likhüm, kunü, Sangtamrü, mongmong tsü, khüdula, müchangnü pümba ikonü, hei, mongcho, atsüba tsü, ihsa, akikyanü, ihnü, ya, hila, traba lile nü, hila, timüte sodare. Mongmong, the festival of Sangtam tribe. Mongmong atüzü tsü, litsaba, Tsingrang te amüwa, chingnü, müyurü atümungnü akehta, yangthsa, amüi, tsingtsap kutsap, pungro hiro linung nengdang, mongmong tsüti hi, kang mükhu mongre. Hiba mongmong hi, ihsa Sangtamrünü, mongmong cho, tarik khüdulanü tharo, dikehnü, nyümong tharo, litsaba khyang jingringcho anengse ko pungro hiro, changri amüwa, chingnü müsachi mongre. Ihsa, turütinü, müsa asang khyang, yangdümnü, yongkha atsauba, hapki tongki chonü, amüwa chingre, lutsa pitsa chola, fürü, tsamarü atsa, pungro hiro lisohnung, müsachi mongre, kang ayung, tsingro nyetsa, mütsumüyung rangcho, khese, yusaba, mahanung bekhyah la, mongmong hi mongre. Yangdong la, zangziba, pakhang, bebürü khüdunü, mongmong tsü, choyo yadere. Aromang, zangyo mümong nung ele pü, züdenung, ta hütsü arahkheh, züdecho thsanung. Tunüo, hütsü roh-i, züdeba tsü, hiba kang, nyitsarü khütoi sücho, arüh amütsü, mütsiepü, ihsa yola, liyare. Hütsüri amütsü, chisohnung sulüm, amüla züdere. Hütsüta asürü amütsü, mütsiepü likhang, mütsa bichala, kuro iro, mütsarepü, yuchicho. Nyanyako müto aparü, bebürü khüdunü, thali, zangyo, momo, yate, momo, momo he pü, züdenung. Ko hütsü züdeba tsü du, yujeba, momo, tsü, khiyo dikehnü ngunung. Ihsa turütinü, nyümong tharo, hi, te adrong te thsanü, bichi ngure. Khode, arorüh kese la ku hironü, nyümong tharo, mamo, mungre, atrezarü, nümüsukhang, nyümong tharo, mamocho, asürü, likhang, mesese, nyümong tharo, ngunü, müsachicho. Hütsü ku ihsa Sangtamrünü, nyümong tharo hi, atüzü, linü, bichirore, ko müsachi ngure. Momo akhudiba nyümong tsü jangshika pü tsire. Hütsü nyümong tinü lulang wünü tsuyongnung ko atsata apüm nguchi changkare. Hütsü adela khode momo tsü tsütinü hütsü nyümong tinü adela lulang wüko tsuyongnung du khüpalongnung mahla nguchi apa nguchinung. Tsuyongnung apüm tsü pilanü tu yangyore. Anyüh nyümong tsü singkitsa pü tsire ko hiba nyümong amülung pabati ati akhingrüti ko arüh mülung pabanü kang ayung sheshenü khüpalongcho lanü kanglungrü mishe shaka lakhang tsaza roh-i arühnü li yokoba tsü müpseh sutsü tsangta künyangta tsuyongre. Sunyarü khyang shuching tsangta tsüre, kula lirü atümung künyangta mungre. Müsa yangtanung nengdang shu alang abisa choche yokoba patsa chung yobare. Hütsüta yokoba tsü kanglungrünü tsukhang choke cholare pü tacho. Hütsüeko hütsü nyümong tsünü tsünü atsalangnü zakinü yobanung. Hütsüba nyangnyü khu asang nyümong tsü müsa yangdap. Hütsü ihsa apünü hila nguyale ihsa hila lirü tongnü müsa tsü münguba thsanung kohle, nguba thsanung kohle hi müsa ko müsa asang la ko ke kohle sa ko sa ki sa i sa si kula tutu lirü shitsa hütsürü tungkoba ihsa tsümürünü hütsüba la tsü chungkyare. Ko müsa yangdap nyümong tsü hiroh-i nguchicho. Hiba nyümong amülung asang nyümong tsü müsa yangdap pü tsire. Anyanya mütonü kukhila azitpü kula ko tsuzarüti kula shümnü müsa asang khyang yangdap omalanü khole mükhiba tsang shu alang abisa yoba müsa asang khyang tsatsa kepücha yongkha pungkecha ko yu hiroh-i yonü müsa khyang yangdapcho. Hai, bitsaba Tsingrang, ihrü licho ko kangcho lanü, ku kanglungrü ko tsuyongba, atsauba, adrong hiro nü khyang tapre. Hütsüeko, ihrü mütsa bitsa chola kongro hiro, müwajünü pü yongkha thomo lanü yoba müsüku asang tsatsa tungke jünü müpüre. Hütsü khanglang chungkya liba tsuyongnung tsü chuturü atümung künyangtanü tsuyongre. Hiba nyümong la sünüsü Jisu mütsure. Hütsü, atüza, Jisu tsü tsukhang riki mütsa, tsüroreba jümürünü yocho. Mümong bekhyah, yangrü süsü, sitselang, mübünung, mahkhang, shirüsü, münü yonung. Hütsüta, mümüsache, kang amümüwa ko chokehchola mütoreba yuchicho. Hiba nyümong ayung tsü azarü, azirü, atümung palu jingkhi atsauba khyaba sute yangtsuba künyang ta shacha alang alang sacha mungre. Treza Lazarus tisa yongkha tita khitsa nyichi rü mahkhang khüling rangsha zingdanü künyang tare. Müzo nyümong. Kikhalangbi pütsüre nyümong müzoba tsü. Yangdongla yangzibanü nüpü atrerü apüm kikhalangpinung müre. Kikha tsü tamtho pepü asi tamnung ko müsache atsauba külüpchire. Hütsü nyümong sürü mürocho arüh te akhang tsü sutsi khangre ko hütsü romanü yanglonglanü arüh shibülungba chung tatare. Müngau nyümong tsü silang wüba nyümong. Hütsü müngau nyümong. Hütsüba nyümong tsü silang wüba nyümongba ziro so. Hiba nyümong yangpilang liba shangrü ko tuturü khyang shu ko jiza changta shirüta künyangta changta mungre. Nyümong tharoba tsü akati singkisa pü jicho. Hütsü nyümong tinü jangshinung mahkhang lula würepü yore. Tanye hiba nyümong tsü philang du würe. Hütsü nyümong tsü lushilang mübünung. Ta philang du bünung. Hütsüta nguchi atümung thümbü nyümong kutinü lushilang mahanung khütangba müsache lu rükehnü mahanung dikehre. Hütsüroh-i ihsa Sangtamrünü yuchiba tsü litsaba Tsingrang khyang anengse chonü mümong mungcho ko amüwa ko pungro hiro kukhila tsingtsap kutsap lirepü alongdi amülala mümong hi müngrore. Hütsüta ihsa Sangtamrü nyümong tharo mümong tsü müsache ko nyangta mungre. Chatsinung Mister S T Sangtam Kusabil ade ihsa lanü kang bekhyah tsüre. Nührü atümung te mümong akünyang salam müdhesohre. Ade nührünü thapchela te soro ihsa atsü chiyu. Tanye bekhyah sungchiko ihsa town city la lirü. Atu liko zitu dinü, September thanye dinü, chochi tsurü, business, pensioners, atümung te ihsa te ihsa lue. Tareko, atsiba kang September thanye lanü thanyang tashi, ini kichinyoba tsü. Nü kangla, audi chang, atwadi chang, tsuladi chang, samtsudi chang. Kang khüdu kala Tsingrangbanü, litsabanü, khütoi müwajüko. Abi khyang rangnü anengse tsünung tsü adikeh. Ha? Akhudiba Tsingrangbarü litsabarü tsizü tsü. Ihsa kang te khini ba yebo. First gift. Ihsa kang tsü ying liba. Tsü ying lichoko lapcho nguchire. Hütsüeko kang khüdu tu kala. Au chang, atwa chang, aya chang, tsuzarüti chang, samtsurüti chang. Tsingrangbanü athangpi müwajüko. Hütsünü ta ihsanü anengse tsünung. Anyüpiuba la. Zitu dinü dikehko. Atsiba kang September thanye lanü khüta tsuyakehko. Adesü tsuyakeh tsinung. Another 1 year. Hütsüeko. Hiri tsuyakeh tsile tsü. Atsiba la khüta ihsa tsünü tsuyakehko. Hütsü tsünü tsiyakehnung thsatare. Ihsa Sangtam yunü amükhya atsa aho yunü nekmeng ko tsire. Amükhya tsü khode tsü yonü tsünü zikare. Tsü müyo khala zikanung tsü khabi ture. Hütsüeko ihsa account ti, kukhi ti, kha, mükhabinung tsü. Zitu dinü dikeh. Ihsa kang liwüba tsü, kukhiti liwüba tsü, müza müki liwünung. Aronung kang mümo müshitashi. Amüwa khenye khanglang, tsütsap kutsap khenye khanglang. Auti, atati, ayati. Mamo, tsitsa bichinü. Tsuzarüti samtsurüti nengdang. Atao, achama, yocho nyinü. Nührü nengdang mamo ta tsü. Ihrü shire. Litsaba künyangsohba. Tsingrangba künyangsohba. Amüwa tsü. Wangse bekhyah la kirü atsa yongdoro ise ko. Ko ihsa atümunü test thsale. Tarja, auti, ayati, atati. Amüwa khenye khanglang, mamo, tapi, müsa, aja declare thsare. Tsuzarüti samtsurüti, thali repeat yonung. Nührü amüwa khenye khanglang. Achama, atao, yochonyi, khanglang, amüwa tsü, khyako mükhe khangnung. Tare ko, hiba yua kikyanü. Atümunü chachire, ko, aronung kang, 2025. September khüdula la tharo dashi. Khai nyümong la mongnü. Ihsa atümunü abi saba la, abi saba la. Tsingrangba rü müwanung. Thang chinguba tang. Ko ihsa atümunü abi khyang anengse thsanung thsa. Jümü bekhyah lanü, khairi müza mükinü, khairi tanguchinü, khairi tachunü, chonü ihsa lasih la taki ko. Nguchiu khanglang. 2025. Mungmung thsadi tsü. Sakang tenü, sekangba tsü atsauba thsanung. Kukhiti amüwaba thsanung. Tsütsap kutsap dinung. Tsuzarüti samtsurüti atümung. Nü thingki atümung chichiba thsanung. Hütsüeko, hiba yua kikyanü. Ihsa, mungmung la zeri chechore. Tsingrangba-nü müwajüng. Pümji azikeh yula. Yu khüdu anyüh ta chomüchinü ihsa tsepche azikeh nyüre. Tsepche la committee-nü nunglangnü yochesho kyo. Sünüsü mülapehba tsepche achauba la, langi khüdinü, nohlüm achauba la, chünü, hiba tsepche akoh ngusohsohnü la. Khütoinü nohlüm atakchiko, nührü apüm te, Mungmung committee nenglanü künyangcho chomüchire. Anyüla chungkya chunglarü runners tinü nüpa khingkurü athrerü atütini tikehnü marketing vali roli shisha kula chungkya chungla shungurü bichiba le chola müshusaba khütang künyangnü bekhyah cheshenü hiba Mungmung tsepche akoh ngusohsoh nengdang. Nührü jesü khütang künyangnung nü choba hütsü khüdu tsü chomüchire. Asangla, hiba tsepche la, künyangsenü jiwüsohroh-i. Tunyarüti khütoi ro. Hiba mungmung la roko. Nührünü, longpinü, künyangnü rochoko hiba mungmung hi alaa langyechore. Hütsüeko, aronung la sü, hiroh-i tsü. Tunyarü khüdu chanye. Charü tsü khishinü lingnü he, ko chanye nührü khishinü hiroh-i, mungmung. Khütang langyeshonü, chachashonü. Achaula nührünü nohlüm acha kyo nührü yeshokunü, hiroh-i, acha nguchode. Tunyarüti sü, tunyarüti te sü, khütang künyangchoba, acha sü, mütoya chomüchire. Hiba, tsepche, Thandunü ihsa culture show dikehnung. Ako. Get set, go. Final time was done. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ready, get set, go! Final side, no, Chumukedima versus Sangtamdila. 1, 2, go! charge banana si sangla, Mister Charise signal. Momo yo aziba de ke. Hey! Suro ki tsarüti. Mama amüwanung mülung rochotsü. Nührü apüm amüwanung nguko linung longdire he. Ihsa turü bekhyah khüta mithang thsanü. Ihnü chengilang amülung te atsü chingyeba khüdu tsü. Baba te. Michang müli bekhyah, müyurüti tsü, palu, palu, palu tsuyongnung du yangchinü licho. Ta, khode, arühnü michang tsü ngucho, hütsütade, khüdu khanglang, khüdu, khüdu khanglang, khüdunü arüh shibülungnü, hütsüba michang phenung tsü shibülungcho. Hütsülanü, alimih la society tsü hütsülanü dikehchoele. Arühnü, michang la tsü, tsuyongnung khüdu tako tsutingkalang, hütsü akyeba. Asü tsuchotinü la tako tsuba tsü akyeba tsü, hütsüroh-i tsü, arüh michang khyanglangnü, arüh shibülungnü, nyitsarü, nyitsarü shirütanü li, yukheh tsü ihsanü ngure. Tsüngilang ihnü, suro nyitsarü te chehchong yeba tsü. Amülungnü, langnürütinü, tu program chehchode. Suro nyitsarü apüm shibülungrü, hütsüba la tsü yocho nyinü, ihsa kang roh-i, lede amüwa nguba, suro nyitsarü khüdu khüdu thsanungnü ko chehchore. Hila, nyitsarü thsa tsü, jija alang baba kele. Khürü arahkheh choba jija. Khürü yuje, lango müshitaba jirü. Tsingrangba labi tingkangla. Khürü khi thsanung jija. Khürü tsingyunung jirü. Ta, ikhang tsü jija khüdu jülile. Ko hütsü, khütanü khüdu khübibi milala te tasate direct chotarele. Tasa tosa ko liba itsü tsü direct chotature. Direct tsü tasanü tu yoro, hütsü sünürü te yonung. Maso, ade milala mülitaba bekhyah linung. Ihsa lijabanü tu yoko acha yuje tue. Ihsa turü bekhyah wa shi zomar ze ta dunya lile. Lan la kara zang le disco dancer ro di. Chai. Chai. Shi sa long sa long na. Chai, chai. First, shilu kaba, chitongse. Ketano, anila, ensong, asongba. Abu the second go. Asongba, sing twitter, tongkiba, abu the asongba go. Hey! Nongon lana, nongon kera, ko rose ra, apam ala go wachang. Zara. Mong mong. Zara. Mong mong. Zara. Mong mong. Mong mong. Hütsü tsü mithai ngunung. Jang jang. Mong mong. Zara. Mong mong. Sangtam nyitsarüti alih chaba bala. Shupi shuzanü liba o chanyanya mo. Ihsa müjangnü shibülung lile o akünyangnung khüdu ngure. Chanya bekhyah katsa lile, lümlong atsa changdanü künyang. Müshirü ta chiliba, mümüdhedanü liba. Khüdunü khüdu te shirütanü ihsa aronü künyangdanung. Tsingrang achomang khu Sangtam nyitsarüti atsa atsa suche lile akhi mütse lirü. Langnürü atsa atsa lile yucho rongrü sü adrong lile. Amüwanung hiri lümdhing Abüdongba nengsenü. Müshirü ta chiliba, mümüdhedanü liba. Khüdunü khüdu te shirütanü ihsa aronü künyangdanung. O Sangtam ningtichinü mongnung. O amongmong hi atingdang sohnung. Sangtam nyitsarüti khüde khüta tu la liyanye. Tu suro mütonye, Sangtam nengse tsü khüdu du. Chani künyang ta chokyo suro apüm la la nyitsarü ta pehjüng. Müshirü ta chiliba, mümüdhedanü liba. Khüdunü khüdu te shirütanü ihsa aronü künyangdanung. Tsingrang achomang khu Sangtam nyitsarüti atsa atsa suche lile akhi mütse lirü. Langnürü atsa atsa lile yucho rongrü sü adrong lile. Amüwanung hiri lümdhing Abüdongba.